Nirmala kenyam ka nas dial kontin ba ruais ni lingwasem en walle shanga jandang ro kel ka paiba dak ron kin dang ro jandang bakel bana ruach ka jo en shalat kun mentere which ke juba ka kwi South Sudan permanent constitution making sikana do ne kani 70% ki janbaro wi kura yi tok anokalat ni no chi donade chi donade 30% the permanent constitution dara complete a jeri podan ban ko en gwasamani ken kon wen yam ka jeri podame en walla chang ndang ro kel ka pay badak ron kin dang ro ujen dang ro id bakal ban leer me ban jelin kel mi gujije killing je ka YouTube channel kan online TV gono jin bi subscribe kam gujije ka Facebook gorno jin bi page bi je follow ko jen do badan be page me ba grow ka ja kwana we kama nana chalat gwasame report ana chanon kon kajawan chalat gwasame a was of Sudan permanent constitution making process a wachi payment of 70% shika complete janbaro yukura shika complete no de wachi dome 30% Canadian code bong money de jetuk jo me be National Constitutional Review Commission KNCRC lat ke jo me ka shankan wan ka jok bana man lot permanent constitution ban gilen gwasa me ka do bodien jikan lat ke jamon wo shika 7% jikan tuk ke ti do 30% the permanent constitution dara togon wanama jo dani kala gwasa me jendan gora ban nyakel ke banaling jo michalat gwasame oyet Patrick Charles wajene chairperson of the NCRC Civic Education kana Public Consultation Committee yala do nene ajeni shi commission she can talk a consultation ka keste ne dangwel kene administrative ne dang jok ke national institution tin koken so chana jo me chana jelen gwasam mana lat kene je gwatame ko kor gwade dani shiwe ci kuma selbi ke me yadit ci kala do ne cha draft cha je tuko ku permanent constitution ajen bon mon me dani gor ka kili kene ideal gwade dan me kene shi kantani kene tu ci kala do ne ba je nang ba je review ke ba je gu chenetin kontila South Sudanese chana ka ten state ka jawran kala gwasame ka chana ka gidang dok ala tri administrative area mishana nga wachi kene oguch chikene gujeno isha gwa ka do badan gu kene ya dunyo ne akene 7% Canadian cha tuko ki 7% de ko larano malat ka duor larana jogono a pay minindi ci tugo ki pay minindi ci chobone kaka kene chika 7% jikene complete akene they covered more than 7% kaji commission na mone gwanyumo shiga dualton Canadian Council of Civic Education kana public consultation workshop michalat and gwad michi members of the executive and head of independent institution in Juba shika wen gwad mo kene diale shika we gwad da right now think of permanent constitution kajo michalat gwasime chineti konila commission techi yen ko ken consultation kana la duka right kana reidori kisten dangwel kajo ran kene je gwasime kene nena kene chinero kana ka chaje gono do badana chala ne je cha 7% cha complete kene the content na we ka tintika ne de sha consult chikala do cha dini sha chinaro ka kana other organized force chigoro ka civil society group chigoro ka mant chigoro ka natin contin la disabled ke disabilities ne de konon dong to ka bom chigoro ba ka ji parliament anana kashi ga right bone ke ada national institution anana ka jora ni kala gwasme e kan shi ajiga no cha ping dini jan cha tuka kan ka jan permanent constitution wuri shal ka yede chela do ne a jani next step ke man ci doba ala information ci doba a jani a 15 members of constitutional drafting committee natin contin bi wogi bukan charen bukan nangtun bika first or zero drop chalat bika no gwit ka permanent constitution na me eri pon be ka joda na de kon linga no
akan taken ke data ni akan ci do no gwan metot kan bi kan interview bi kan lat ka ki bu ko gwit bu charan gan nangten dena gwat mo bu ko ben ano kan bi kan o jigan wana mon akan mi shu pazo ba gwit akan na me yo mi chu to gan permanent constitution cha de bi do bran cha guje ba na national constitutional conference gwami mo tine shu ka kitu ku dangro tiketin across the country bi kan o gwit ka kor ba jana ka constituents assembly ko ba nyon wa de gudan gwas mane den ka kor chikala do ne ba we ka president ki ba de gu chenete content ko ken ba mi complete bala de no chi permanent constitution chetok ka je chikala gwas mi lat ka bon mane mala be de nong chiang ka ne data collection mi sa data cha collect ya tin content ka gap cha ga ngaji no mutalo shin mi shiga consultation kana lade ti ga wura canadian ya constitution cha de gwi cha gwi no cha we gwa ka jo ran kala gwa semene biye shi kala do ne e kanin no da candidate kana complete lato mut na ka process ko de ne content la so Sudanese de gan ta ga mitin de refugees de ka ta ga mitin they need in content outside the country but they can take a meeting cause bagu jene dial chebiane de content ro which ke juba karware ko ikala dun wona ne kan altern state chikana guch ka chikana guch cha review kan no kana gwaye no cha 7% cha jigo no chiko to don 30% of course ngai kon diale not the permanent constitution gora wang ne dia kari podi ne kan karo refugees kan ke consult ke kan ka laler kan kana guch ke jen that reason kan ne akan bi ga Belgium bi ga Uganda bi ga Kenya botten quantity of this ticketing ko baro of this ba ko dol gwaskel ka bikan permanent constitution mo bikan ogich wode ka lar gwasme Ethiopia ba ta Uganda kan Kenya ta lar kan bikan nan en constitution ka ba de ogije kan ko ba bunere content wani bikan ogitin mi ta ngot ken cha lar ke kan ka lar and then bikan ogich ba dikan gule la do ne this was not possible because of resources kan road long ko tela kwak ka jëm ci alat gwasam na chairperson Dr. Riang Yadwor jela do nene ajana kan ne diala kon ci guch tin ci waje me ci kan na ci ka constitution ci kan guch kana ba ka combine ba ka mat gwaskel ben ci amat gwakel kan dial kan ne de kondin ci shari ngana tupten ba jana la scale ben ba kula lat gwa kele no ba kula ru cha men nam cha nan bogo me charge complete jeni bu commission bikan man bikan ko collect la data ni bikan ka analyzed kan data ko ni cha collect kan data ko ni cha realika and then bikan report bikan kula produce a report mo jen ba kula la guideline ka drafting kajen first draft constitution da na content ko bon wonni mi charge le den bana ben ka phase 1 ba gu jino mi mo gwa bene di albi ko tin den bana ko ben ka finals ajen jo dan kala den mo ne so ne me ajen dan le rode mi lar yum dan le rode mo de jenene ala permanent constitution ti kon gu jino Canadian content la United States kana dar long kala do ne kana tell which military election ka kan permanent constitution kana kontu Jikala do nene, no permanent constitution kana kontu, we mean that your 2018 peace agreement charge violate. Agenda oran jikana lat. Ala 2018 peace agreement, reply peace agreement dana chatan, self came yadit kana documentar. Right now chika kill jugono, simoda to chikatul. Right now we economy agent kuma chawe ya pest kan kala kan wacha 70% chakatuk, achid 130%. Chikon consultation an kan lat 10 state chikon nen, chikala no goten kon donken kan goten, chikoken gorgan odega je refugees, de refugees de kan agui, gorgan odega je diaspora no ba, de je mi agenta da ne lat keje, then mi chakula ngai kan dial kan all the review, de kula mat gwaskel, de final draft de je kula ladeken. So agenda an le roda. But still a change of permanent constitution charge took may condial notice security reform taping was money mekana kontu mo the boric amanda the entire population census and about ping at bajo so that thing is still can la bonomo ke kan dia la kono gurke
And then we con the South Sudan right ke transitional government idan chata in 2018 peace agreement. So transitional government this look an at Karujan Tama. After the election the reality book talk by the transitional government money. But we con the transitional government charge of capturing unless the document charge kon bara arkachi election. The report on the con in America key permanent constitution major amajid gorno jin bichana bunwane koken bisab kwa notification ba budget one bate mal bye.